Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog tsoom saib sawv daws na. Zoo siab uas kuv dab neeg dab tuag kuj tseem tau qee ntsia lub sij hawm caij nyoog los mus ntsib nej nyob rau hnub no thiab. Hnub no ces kuv kuj tseem txeeb thiab npaj tau ib zaj me dab neeg yuav muab coj los piav tham rau peb sawv daws tau mloog. Txoj no no ces muaj lub npe hais tias mus tua qaib qus thiab yos npua teb, mus ntsib dab tuag noj su tom kev no na. Txoj no kuv kuj hnov ntau ntau tus lawv muab tham lawm thiab, tab sis txawm tias kuv muab tham tau zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim thiab na. Kuj yog xa tuaj ntawm ib tug kwv tij nyob rau Moos Khas, nws xa tuaj nws tias kom kuv muab piav tham rau peb sawv daws mloog ua tsis kev lom zem no, nws los kuj caum kuv los ntev ntev lawm thiab ces kuv muab tham rau peb mloog. Es leej twg muaj dab neeg xav xa tuaj rau kuv tham no los kaw lus xa tuaj tau rau tom WhatsApp. Kuv tus xov tooj yog 96941412 na. Leej twg muaj dab neeg xav xa tuaj rau kuv tham no los xa tuaj tau, kuv mam li pab coj los tham rau peb sawv daws mloog. Es tus ua tij laug los yog tus kwv, koj zaj dab neeg koj xa tuaj no, kuv kuj hnov coob coob leej tham lawm thiab, tab sis koj muab xa tuaj ib zaug lawm, ces kuv lam muab coj los tham rau hauv no rau peb sawv daws mloog. Es txawm tias muab tham tau zoo li cas los thov nej zam lub txim thiab na. Es lub niag caij no los caij ntuj nag, es thov kom nej mus qhov twg los ua zoo saib, thiab toj pob liab pes vog rau ub rau no ua dab tsi los ua zoo saib na. Thov kom peb yog haiv Hmoob tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo lub caij no dhau los kom nyob txhua ntsej txhua muag txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Peb los mus mloog kuv muab piav tham ua ib nyuag pliag saum no, saib yuav lom zem thiab txaus ntshai mus zoo li cas na. Nyob rau thaum ub ntawd ces muaj ib tug kwv tij lub npe hu ua Xauv no, yawg mas nws nyiam yos hav zoov kawg nkaus li na. Yawg ces yog ib tug neeg nyiam yos qaib qus, tua qaib qus rau ub rau no li ntag. Ces yawg mus ua ib daim teb nyob deb deb ntawm lawv zos no kawg nkaus. Mus ko taw kev mas ib hnub tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag mam li mus txog na. Lawv mus ua teb ces yeej mus pw ua tag mam rov los xwb. Ces yawg lawv mus ua daim teb no tau ib xyoo twb tsis muaj dab tsi lawm. Ces xyoo ob lawv yuav mus ua no, lawv mus ua ces yawg txawm hais tias, Ub, koj niam lus, peb mus ua teb, rov qab mus ua teb nyob rau nraud ces kuv coj kuv tus niag qaib dib thiab ces peb mus pw os. Ua teb ces kuv ho thiaj li tau mus diab qaib qus tej mus tua tsiaj los peb noj. Ces tus poj niam thiaj li tias, Ua li los mas. Ces nkawd thiaj li tau mus ua teb nyob rau puag nraud rov qab mus nplawm tej niag quav nplej kheej ua ntawd dua. Ces yawg txawm coj yawg tus qaib coj mus dib qaib no ntag. Ces yawg mus ua li ntawd twb tau ib ob lub hlis tom qab no, yawg twb muab teb ua tag rov qab los mus, yawg yeej tua tau qaib tau tsiaj thiab. Ces ua cas nyob los tsis ntev ntawd, yawg nws txawm cia li los mus nyob rau hauv tsev, los ua teb tag los nyob rau hauv tsev. Ces yawg nyob nyob ces yawg laj laj nyob ces yawg txawm mus hais yawg ib tug kwv, Ub kwv, los koj puas nquag koj nrog kuv wb mus rau puag nraum qub teb, wb mus cuab qaib qus puag nraud, dib qaib qus puag nraud, es wb mus dib qaib qus puag nraud seb puas tau tua li cas, ib hnub no wb mam los. Ces tus kwv tias, Tij laug, kuv los ho tsis khoom thiab tiag, kuv los tshuav teb ho ntau ntau thiab. Tus kwv los yeej yuav poj niam thiab no. Kuv los tshuav teb ntau ntau, yog koj tos tau no ces koj tos kuv ua teb tsuag tag mam mus, yog koj tos tsis tau no koj ua ntej kuv mam lawv koj qab tuaj. Ces tij laug tias, Yog li ntawd no ces kuv ua ntej na, koj ua teb tsuag yog tag ntxov no kuv tsis tau los no ces koj mam tuaj. Thiaj tias, Ua li los mas, yog koj maj maj no ces koj ua ntej, kuv ua tsuag tag kuv mam lawv koj qab tuaj yog koj tsis tau los na. Ces tus tij laug thiaj li tau taug kev tuaj mus rau puag nraum nws thaj teb lawm lauj. Yawg taug kev tuaj mus rau puag nraum yawg daim teb, yawg tuaj mus txog rau puag nraud yawg txawm tsaus ntuj lawm ces yawg txawm los mus ua hmo noj. Ua hmo noj tsuag tsuag tag, ces yawg los mus pw tsaug zog. Yawg los mus pw ces yawg muab ntxiab coj los mus caws ncig qab teb laug teb tag yawg mam los mus pw. Ces yawg pw no ib hmos kaj ntug tag kis ces yawg sawv ntxov mus suav yawg cov ntxiab. Yawg mus suav yawg cov ntxiab ib rooj dhau ib rooj tag, ces yawg mam li mus dib qaib qus. Yawg coj yawg tus qaib qus coj mus dib nyob rau puag pem yawg luag teb. Ces qaib qus qua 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 ib pliag ua cas hnov roj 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 los. Yawg saib ua cas ub, ib tug qaib dib los ntawd lawm thiab lauj, qaib qus los ntawd lawm thiab lauj. Ces yawg nta loo yawg rab phom tso qo qoob, ces nws los ze zus ze zus ze zus los txog ntua ntawm yawg tus qaib los nrog yawg tus qaib thov qau ces yawg teb phom rau, ces nti rau ntawd, ces tau kiag ib tug lawm ntag na. Ces yawg muab ntsaws kiag rau hauv hnab, yawg rov qab los zaum tom no, yawg zaum zaum los ua cas qaib tseem qua qua sab tid tuaj lawm, ho tsis qua tim no lawm ces yawg txawm ua cas tsis khiav tid thiab ne. Yawg rov qab, cas yawg tus qaib ntawd dib mus cas los nws yeej tsis los li, ces yawg thiaj li nqa kiag yawg tus qaib mus nyas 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 mus ze ze rau tid ntag. Nyas mus ze ze rau tid lawm, ces yawg mam li muab pov kiag rau tid. Ua li cas tus qaib tid qua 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 qua, yawg muab pov rau yawg qaib qua qua thiab, di di ib pliag, ces txawm los ze lawm zuj zus, ze lawm zuj zus. Ces yawg txawm rov qab tua lawm ib tug ntxiv thiab no. Ces yawg tua lawm ob tug lawm ces yawg tias, Ub, lawm ob tug lawm lauj, los mus tsev tso no. Ces yawg nqis pem luag teb los, ua cas yawg los txog ntawm txoj kev sib tshuam, ntawm txoj qub ke, ob txoj qub ke sib tshuam ntawd ntag na. Yawg los txog rau ntawd ces ua cas no txawm hnov sib tham li loo li loo li loo ntag, sib tham li loo li loo li loo zoo nkaus leej twg lauj. Ces ua cas tus tij laug xav tias, Ua, leej twg ne sib tham li loo li loo ntawd thiab, kab lias no mas no. Ces yawg txawm los mus tsev. Yawg los txog rau nram tsev teb na no, yawg los muab ib tug qaib no ua noj tshais tsuag tag. Ces yawg twb pw tau ob peb hmo ntawd yawg twb tua tau plaub tsib tug qaib qus na. Ces yawg tias, Tau li no xwb ces los mus tsev lauj. Los mus tsev, yawg tsis pom tus kwv tuaj tau ib ob hmo tsis pom tuaj ces mus tsev, ib hnub mam rov tuaj dua. Ces yawg txawm npaj los mus tsev. Ces ua cas yawg taug kev los mus tsev, yawg taug kev los mus, yawg los txog rau pem nram ob txoj kev sib tshuam sib ncaim yuav mus rau nram Hmoob zos qub zog thiab los rau nram lawv zos na yom. Ces ua cas yawg tseem hnov tham li loo li loo tom txoj kev ntawm lawv qub zog los, tham li loo li loo nraud ntag. Yawg tias, Leej twg ne? Cas thiaj tuaj tham li loo loo nraud? Yawg maj mam nyas mus, mus ze lawm zuj zus, ze lawm zuj zus, ua cas tham li loo li loo yeej mloog tsis tau ib lo tseeb li. Ces yawg nyob ze ntawd xauj seb yog leej twg no. Yawg txawm mus xauj no, ntuj, yawg xauj kiag tom no tuaj mus rau tod ces ntuj, ob tug me dab tuag ces lwj tsis lwj mas es rawv lawg tus nees mas los mus zaum ntawm ob lub niag ntxa pem qaum kev lauj. Ces muab cov nyuag mov lawv xa tuaj ntawd no twb tsw tsw qaub los xyov tsw tsw lwj lawm, yoo ces ya ntu nqeeg xwb lauj. Txawm cia li los mus muab tej zaub tej mov ntawd tsuab noj ua lwj ua liam ces hais lus ces yeej tsis paub no xwb lauj. Sib tham ces li yog tshau xwb lauj. Ces cov niag tsaj cawv lawv xa tuaj ntawd los txawm muab cov ntawd coj los ntxuav muag lawm, ntxuav muag thiab coj los haus, ces noj mov lauj. Ces yawg tas tseeb li lauj, tseem nyob tod ncauj ke tod lawm thiab, kuv mus ces ntshe nkawd yuav ntsia tuaj tom no ces nkawd yuav pom thiab, yuav ua li cas li lauj. Ces yawg ntshai ntshai tas zog tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces yawg thiaj li saib zoj ub tsis tau li, tsis qw li, nkawd tsis khiav tsis tau li. Ces thiaj li rho rab phom tso ncaj saum ntuj, teb phom saum ntuj tsis kam tua mus tod thiab, teb phom saum ntuj nrov pag no ces ob tug ntawd ceeb ces ob tug ntawd dhia nrov fij foob rau nram qab ke tag nrho lawm. Ces yawg txawm cia li tso sa ntws khiav los mus tsev lauj. Ces zoo nkaus yawg los mus tsev ces zoo nkaus ob tug ntawd caum rawv yawg lauj. Ces zoo nkaus yeej ua tsib ruaj tsib ruaj qab ke qaum kev ces hais lus plis plos plis plos xyov yog ntshai dhau zoo ntawd los xyov cas li, caum rawv yawg los mus no zoo nkaus. Ces ua cas los mus txog ntua rau pem nraum zos no ua cas tus kwv twb tuaj txog rau ntawm ntug zos tab tom npaj tuaj txog ntawd. Ces yawg tias, Ub, koj mus dab tsi? Kuv tij lawv koj qab tuaj mus tom hav teb coj tua qaib qus tiag, ua cas koj ho los txog ntawm ko txog sawv qhib thiab yog cas? Tus kwv no ces nqa ib tug qaib qus thiab nqa rab phom thiab lub hnab es nrab qaum. Tij laug thiaj tias, Tsis mus lawm, kuv los txog nraud kuv ntsib dab tuag caum kuv mas txaus ntshai dhau lawm. Kwv tias, Hab, koj ntsib dab? Dag os, tsis muaj kab. Tij laug tias, Tiag tiag lauj, kuv los ntsib nraud mas txaus ntshai li txaus ntshai. Los hem kuv mas tsis tau luag kiag, kuv tseem los ntsib tom kev thiab. Tib ob tug los ntsib ob tug tom kev mas tab tom noj su mas txaus ntshai heev tsis tau luag li. Tus kwv thiaj li, Yog li ko no ces tsis tau luag thiab lauj. Ces lawv thiaj li los mus tsev. Los txog tsev ces tij laug ho los mob lauj, mob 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 mob. Ces lawv ua neeb kho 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 kho, ua neeb kho hnyav heev na. Ua nws tus tij laug ces plaub hau hle tag li ntag, plaub hau hle tag li mam li kho zoo. Ces txij thaum ntawd los ces lawv kuj tsis tau luag mus yos hav zoov rau puag nraud li lawm ntag. Tsis tau luag mus li lawm ntag. Mus nraud tsam ho ntsib dab ntsib ntxoog li ces tsis tau luag li lawm lauj. Ces tij laug lawv tsis kam mus ua teb deb li, xyoo no ces lawv muab daim teb no ua tsuag tsuag tag coj los ces tsis mus ua deb li lawm ntag, ua ncig zej ncig zos lawm xwb lauj. Lwm tus mas lawv ho mus ua deb tsawv, ho tus tij laug ces ntshai tsis kam mus ua lawm lauj. Tij laug tsis tau luag. Ces lawv ho tsis muab daim teb no tso tseg lawm, lawv ho tsis ua lawm. Ces nyob kiag rau xyoo tom qab xwb ces ho muaj ib yim kwv tij, yim kwv tij ntawd no ces nkawd ho tuaj mus ua niam txiv ntawd, khub niam txiv ntawd nkawd ho tuaj mus ua daim teb ntawd kiag thiab. Nkawd tuaj mus ua daim teb ntawd ces tus txiv los nws kuj nyiam nyiam yos hav zoov thiab no na. Nkawd kuj nyiam nyiam yos hav zoov thiab no ces nkawd mus ua daim teb ntawd ces tus txiv mus rau tom ntug teb ua cas ub npua teb tseem los no no nplej thiab los ntaus zes nkawd daim ntug teb tod lauj. Ces tus txiv tseem mus zov tua no ntag. Ces tus txiv mus txog rau tod ces nws nce nyob rau saum tsob ntoo maj mib, muaj tsob ntoo maj mib nyob rau ntawm ntug teb ntawd thiab. Ces nws txawm nce ntawd rau saud mus zov. Ces ua cas nws zov tod tod ib chim, ua cas ntsiag to, kab tsaus ntuj quaj zom zaws, ua cas cov kab tsaus ntuj cia li ntsiag tag lawm thiab. Ces txawm hnov ib w ib w ib w no los mus ntag. Ib w ib w no los mus ces yog tias ub tej zaum los lawm ntag nawb. Ces ua cas los ze zuj zus ze zuj zus txawm hnov los ris tshuaj ris tshuaj ze ze ntawd lawm. Ces yawg mas tib kab teeb rau, ntuj, tib tug mas hlab liab hlab ntsuab mas ua tus lawv tus npua qab los mus, ho muaj ib tug me nyuam me me aiv zaum npua dab qaum thiab, los mus kis kloos kis kloos thiab lauj. Ces ua yau, dab tuag lawm tiag tiag li lauj, tsis tau luag li lauj, yawg ces ntshai ntshai ntshai, yawg ces tshee tshee xwb tsis tau luag li ntag. Ces yawg tias ub, zoo no poj niam nyob tom teb tod ntshe poj niam tsis tau luag lauj. Yawg thiaj li tso rab phom qos qos rau niag poj ntxoog thiab niag npua. Ces yawg teb zaj phom rau hnov pag ua nws tus dab tuag ces khiav nrov vij voog lawm ho. Niag poj ntxoog los quaj nrov txij txej, niag npua ces ib wj ib wj mus ntog nrov vij voog rau nram. Ces ub, tsis yog tsis tau luag lawm lauj, yawg cia li nqis ceev ceev khiav ceev los pem tsev no. Los nrog tus poj niam nyob pem no ces rau taws hlob hlob ua tus poj niam luag nkawd rau pem tsev teb pem no lawm xwb. Ces nkawd nyob nyob ib chim ua cas hnov los nyiam nyiam o eb o eb no puag nram ntug teb nram qhov yawg tua niag dab ntawd no. Ces ub, tsis tau luag lauj, los nyiam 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 nram ib hmo, thaum yav yuav kaj ntug ces cia li hnov ib tug hawb huav yawg yawg los mus txog ntua rau nkawd. Ces cia li los mus hais rau nkawd tias nkawd, leej twg tua peb yawg nrad lawm es neb mus pab os. Ces ub, tsis tau luag, nkawd, koj leej twg? Yog neeg dab, tus sim neej dab tsi? Wb tsis paub pab, wb tsis paub lawm, mus nrhiav lwm tus lawm, wb tsis paub lawm no xwb ces, cia li tias no xwb ces cia li ntsiag to lawm. Ces ub, kaj ntug tag kis ces nkawd tshee tshee ib niam txiv nkawd tsis tau luag li lauj. Koj niam, mus tsev lauj, tsis nyob lauj, tau luag li los. Poj niam tias ub, yuav li cas no thaub, tsis tau luag, wb mus tsev tam sim no xwb. Ub, tsis tau lauj. Ces nkawd thiaj li khiav rov qab los mus tsev ces los mus tham qhia tej neeg pem zej pem zos tias ub, twb hais tias daim teb ko es muaj li ko thiab nkawd mus ntsib li no li no kom txhob mus, tsis tau luag no los ho. Ub, wb tsis paub li lauj, wb xav tias ntshe nej hais lam hais xwb no wb tsam mus ua no ntsib tiag tiag, ub, tsis tau luag li lauj. Ces xyoo no ces lawv muab daim teb no ua tsuag tsuag tag, ces lawv rov qab los mus ces ub, los mus txog tsev ces tus txiv tsev no txawm cia li mob lauj, mob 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 ces lawv ua neeb kho mus li cas los hais tias muab lawv tus coj kev tua tuag lawm ces los coj mus ua lawv tus coj kev no. Ces ub, tsis tau tes lauj, tus txiv no ib niaj hnub pom ces pom tej tug me lwj lwj los sawv nram tej los qw tau tes nkim nram tej, pom tej tug lwj lwj nyob nram tej cia li pom niag dab tuag ntawd los lauj. Ces lawv ces tsis tau luag zov tus txiv tsev no li lauj, nws ces pom ua ntu zus li ntag, hais tias tab pom tus dab ntawd los no lauj. Ces ub, ua ntu zus los mus ces tus txiv tsev no mob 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 ces lawv ua neeb kho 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 mus li cas los kho tsis zoo ces tau kiag peb lub hlis xwb ces tus txiv tsev no tuag kiag lawm ntag na. Nws tuag kiag lawm ces cov neeg ces ntshai li ntshai xwb ntag, hais tias ub, cas muaj tej xwm txheej txawv tag npaum no li lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag li, ces lawv txawm cia li tsis kam mus rau puag nram ua teb deb puag nram tej nroog li lawm, ua ncig zej ncig zos ces teb ces liab ploog rau no lawm xwb lauj. Es yog li no nyob li zaj no los kuj tsis zaj ntev ntev thiab, nws kuj xa tuaj me ntsis me ntsis xwb ces kuv muab tej qho tsis zoo tham kuv muab txiav tawm lawm. Ces kuv tham me ntsis me ntsis no xwb, txawm luv luv xwb los thov koj tus kwv koj xa tuaj ces kuv muab txiav tawm lawm thiab, thiab tej qho tsis muaj los kuv muab ntxiv ntxiv rau thiab ces tham li no xwb los thov koj ho zam lub txim thiab, nej cov mloog los tsis yog zaj ntev ntev los thov nej zam txim thiab na. Lwm npaj kuv mam li npaj kom tau zaj ntev ntev thiab, leej twg muaj cov ntev ntev no los xa tuaj kuv mam li tham rau peb sawv daws mloog na. Es txawm tias txoj no tham tau zoo li cas tham yuam kev tshuav no los thov nej zam lub txim thiab. Tham tsis meej tsis ntxaws qhov twg los zam lub txim pub thiab na yom. Es thov kom lub caij no caij ntuj nag no dhau los nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb Hmoob tsuas Nyob txhua ntsej txhua muag zoo li txhua leej txhua tus, tej khub niam txiv nyob haum xeeb nyob zoo nkaus xwb na. Kom peb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo rau peb hais.